Егитъёслэн элькун парламентазы ужаны мылкыд кариз Вероника Ваулина но. Егит журналистлэн проектэз удмурт кылын мерлыко рекламаен герӟаськемын. Вероника таӵе амал пыр удмурт кылэз азинтыны чектэ. Та тема туж актуальной и туж кулэ, и куке тани асьмелэн социальный ролик вань ӟуч кылын, а удмурт кылын со ӧвӧл. Мынам потэ лэсьтэме сыӵе егитъёсты люкаме, кин дась ужаны тумтэ, кинлэн вань мылкыдыз со проект бордын тыршыны, лэсьтыны со роликъёсты. Со уз лу телевидениын гинэ, со луоз радиоын но, газетъёсын но, интернетын но, баннеръёсын но, информационный стендъёсын но. Парламентэ 70 пала мылкыд карись егитъёс пӧлысь быръёзы 30-зэ гинэ. Ӝыныез ёрос муниципал кылдытэтъёсысь пыриськозы. Оглом парламентын 60 нылъёс но пиос ужалозы. Нырысетӥ парламент тоже туж умой ужаз, отысь потэм калыкъёс туннэ ужало и правительствоын, и Государственный Советын вань, и соос басьтӥзы, шуом, кыӵе ке заряд, вот, ку ужазы со парламентын, наверно, маке выльзэ и маке валазы. И самое главное, наверно, дасяны кулэ егитъёсты азьланяз улыны. Туннэ нуналлы 50 пала егитъёс комиссилы проектъёссэс возьматӥзы ни. Ужъёссы пӧртэм удысъёслы сӥземын: туризм, ужбергатон, АПК. Комиссия проектэз дунъяку учкиз кулэлыксэ, выль шӧмзэ, туала луэмзэ, аспӧртэмзэ. Очень радует, что нашу молодёжь волнуют такие проблемы, как ЖКХ. Несколько проектов на эту тему, они предлагают совершенно новые решения. Вот. Многие ребята знают о том законопроекте, который уже в стенах Госсовета, это касается ремонта многоквартирных домов, и у нас уже три проекта, и ребята предлагают тоже свои решения. Комиссилэн верамезъя, куд-ог проектъёсты али ик улонэ пыӵатыны луонлыкъёс вань ни. Со туж шумпоттытэ. Нылъёс но пиос быгато шонер малпаськыны, егитъёс пӧлын сюлмаськытӥсь ужпумъёсты ӝутыны. Куарусён толэзьлэн кутсконаз ини парламентлэн выль ӧтчамысьтыз ёзчиосызлэн нимъёссы тодмо луозы. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Группа. Какой-то можно привязать к улице, к номеру дома, то есть буквально сортировать сразу поступающую информацию.